Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam di utara Semenanjung Malaysia di seberang Perai. Dan sekarang saya tinggal di Johor, di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program saya. Selamat menonton dan belajar bersama saya. Sekarang kita sudah sampai ke bab yang ke-22, yaitu past continuous tense. So sebenarnya apakah artinya past continuous tense? Bila kita menggunakan past continuous tense, past continuous tense bermaksud sesuatu perkara itu, sesuatu perbuatan itu, sesuatu tindakan itu sedang berlaku semasa kita bercakap. Tapi masa itu sudah lalu. Contoh, saya beri contoh lebih senang. Contohnya, dia sedang memasak masa lalu. Contohnya kemarin. Waktu saya telepon dia tengah masak. Yang tengah itu bermaksud dia belum habis masak. Jadi untuk menunjukkan bahawa pada masa lalu dia belum habis apa yang dia sedang membuat, maka bahagian itu kita menggunakan past continuous tense. So apakah peraturan past continuous tense? Untuk I, he, she, it, kita gunakan was diikuti dengan ing. Contohnya was reading, was writing, was running. Untuk you, we, they, kita gunakan were diikuti dengan ing. Contoh, were studying, were cleaning, were cycling. Oke? Jadi inilah exercise-nya. Untuk exercise 1, saya menggunakan kata ganti nama. Contohnya, I, you, we, they, he, she, it. So ingat, I, he, she, it, kita gunakan was tambah ing. Untuk you, we, they, kita gunakan were tambah ing. Untuk menunjukkan sesuatu perkara itu sedang berlaku pada masa lalu. Oke? So marilah kita membuat soalannya seperti biasa. Kalian mesti kalau ada buku ya. Kalau ada buku ini Dwi Bahasa Level 2, silalah ke bab ke-22. Bab ke-22 yaitu muka surat 59 dan seterusnya muka surat 60. Oke, so kita sudah sampai ke bab ke-22 dan ini dia kandungan buku. Di dalamnya buku ini kita di sini. So kesemuanya 40 bab. Sekarang kita sudah melebihi 20 bab. Jadi tinggallah 18 bab. Sudah habis pun saya memuat naik setiap soalan, setiap bab, setiap muka surat. Oke? Jadi biar saya membaca. Jikalau kamu tidak mempunyai buku, tidak mengapa juga boleh dengar. Kalau ada buku lebih baik buka buku kamu ke muka surat 59. She was cooking in the kitchen when her brother called her. Oleh kerana tidak ada cukup tempat, so I tulis her brother, tapi tidak mengapa juga, biar saya tukar. Not I, tetapi her brother called her. Lebih baik saya tukar, tetapi tidak cukup tempat. Her brother called, maka dot. So kita boleh lihat. Yang saya menggunakan dengan pen biru. Yang when ini, ya kita cakap when itu ketika ataupun apabila. Tetapi maksud yang lebih mendalam, yang lebih boleh menjelaskan penggunaan was dan were tambah ing. Di sini when kalian ingatlah maksudnya tiba-tiba. Oke?
So she was cooking in the kitchen, maksudnya tengah memasak. Tiba-tiba abang atau adiknya memanggil dia. Jadi dia tengah masak, kring kring kring, telepon berbunyi begitu. Ya. I was cleaning my house. Mana dia? All day long. Sepanjang hari. Jadi oleh kerana sepanjang hari perbuatan itu tidak habis pun, maka kita menggunakan untuk I. Untuk I kita gunakan was dan diikuti dengan ing. Maksudnya sepanjang hari, continuous, perbuatan itu tidak berhenti. Continuous. He was eating some food when his parents came home. Sama juga. When maksudnya tiba-tiba. Tiba-tiba ibu bapak balik, tetapi dia tengah makan, dia belum habis makan lagi. Memang kamu boleh cakap apabila, sama juga lah. Tapi maksud yang indirect, tersirat itu tiba-tiba. Okay? They were jogging in the park at 6 o'clock last evening. Jadi apabila kita menggunakan when atau sepanjang hari, when atau masa diberi pukul 6. Last evening, petang kemarin. Maksudnya, pada pukul 6, mereka masih jogging. Belum habis jogging lagi. Sebab itu, kita mesti tambah ing kepada jogging. We were planting flowers all afternoon yesterday. Sama juga. Were planting all afternoon. All maksudnya sepanjang. Sepanjang siang hari. Jadi perkara ini tidak berhenti, terus saja. Sebab itu kita mesti gunakan was atau were tambah ing untuk menunjukkan perkara itu berterusan. You were painting your room the whole day. It was sleeping. It was sleeping outside the house when it rained. Sama juga. Ia mungkin kucing. Tengah tidur, maksudnya belum bangun lagi. Tiba-tiba when hujan. Okay, so yang bahagian tiba-tiba itu kita gunakan past tense. Perkara yang tidak berhenti itu kita gunakan was atau were diikuti dengan ing. You were painting your room the whole day yesterday. Sebenarnya the whole day maksudnya all day. So artinya sama. Sepanjang hari perbuatan itu sedang berlaku, tidak berhenti, maka kita mesti gunakan was atau were diikuti dengan ing. Sebelah sini, jikalau kita sebut satu, contohnya seorang, seekor binatang, sebuah tempat ataupun sebuah benda, maka kita mesti gunakan was diikuti dengan ing. Tetapi jikalau lebih daripada seorang, lebih daripada seekor binatang, lebih daripada sebuah tempat, lebih daripada sebuah benda, maka kita gunakan were diikuti dengan ing. So di sini adalah exercise-nya. Those fishermen. Jadi waktu kita melihat those, maka men lebih daripada satu. Nelayan itu lebih daripada satu, maka kita mesti gunakan were diikuti dengan ing. So those fishermen were catching fish the whole day yesterday. Sepanjang hari perbuatan itu tidak berhenti, maka kita mesti gunakan were kerana fishermen ini banyak. Jadi catch menjadi catching. The football players were training hard all day yesterday. All day yesterday, sepanjang hari berlatih, tidak berhenti. Maka kita mesti gunakan were. Sebab players itu ada s bermaksud banyak. Jadi lebih daripada satu, kita gunakan were diikuti dengan ing. Those goats were eating all day yesterday. Sama juga sepanjang hari. Makan saja tidak berhenti. Maka kita mesti gunakan were kerana goats ini ada s.
Dan kita tahu those maksudnya itu semua, lebih daripada satu. The children, kita sudah tahu ada en maksudnya banyak. So the children were playing in the playground when we came. Di sini when maksudnya tiba-tiba. Dan mereka tengah bermain. Mereka belum berhenti lagi, terus bermain. Okay? So children banyak, kita mesti gunakan will diikuti dengan ing. That mechanic, kalau kita cakap that maksudnya satu, sebab itu mechanic belakang tidak ada s. Was repairing the cars all day yesterday, sama juga. All day maksudnya sepanjang hari tanpa berhenti. Sebab itu kita mesti gunakan was, kerana di sini mechanic bererti seorang sahaja. Maka kita mesti gunakan was diikuti dengan atau oleh ing. Puan Ella itu satu orang, maka kita gunakan was tambah ing. Type, menaik. Type itu ada i, kata dasar. Jadi waktu kita tambah ing, kita mesti buang i. Was typing letters in her office at 10 o'clock this morning. Tepat jam 10, dia masih belum berhenti lagi. Sebab itu kita mesti gunakan was diikuti oleh ing, sebab Puan Ella itu satu orang. Kalau satu orang kita mesti gunakan was. The farmers, kita boleh lihat ada s, maksudnya banyak. Kalau banyak kita mesti gunakan will diikuti oleh ing. The farmers were planting vegetables all day yesterday. Sepanjang hari menanam tanpa berhenti. Sebab itu kita mesti gunakan will. Kerana farmers ini ada s, bermaksud lebih daripada seorang dan diikuti oleh ing. Okay, so ingat, past continuous tense disebut masa. Masa disebut, contohnya tiba-tiba, contohnya sepanjang hari, contohnya pada pukul berapa pada masa lalu. Contohnya at 3 o'clock yesterday afternoon. So masa disebut. So kita tahu, oh perkara itu sedang berlaku dan belum berhenti lagi, tengah berlaku. Sebab itu kita gunakan was untuk I, he, she, it ataupun satu orang, satu binatang, satu benda, satu tempat. Untuk you, we, they atau lebih daripada seorang, seekor binatang, sebuah tempat ataupun sesuatu atau sebuah benda, maka kita gunakan were diikuti oleh ing. Okay, so saya pun sudah habis bab ini. Okay, sila beri saya like, share dan subscribe. Okay, dan jikalau kamu ingin membeli buku saya level 1 atau level 2 atau kedua-duanya sama sekali, silalah WhatsApp kepada saya. Untuk level 1 38 bab. Ke semua soalan dalam buku ini, ke semua soalan, setiap bab, setiap halaman, setiap soalan telah pun saya memuat naik di YouTube channel saya. So boleh menonton dan belajar. Dan di sini, jikalau ingin membeli buku saya, silalah WhatsApp kepada saya 01978782999. Dan kalau ingin belajar perbualan, pertuturan, sila ke TikTok saya ataupun Instagram. Dan pada masa yang singkat, tidak lama lagi, saya akan membuka pusat bahasa Inggris. Mula-mula saya bercadang membuka di Cyberjaya. Tetapi sekarang saya fikir saya boleh membuka dua buah pusat. Satu di Cyberjaya dan lagi satu yang saya telah pun mengenal pasti, yaitu di SS15 Subang Jaya. Jadi dalam masa yang terdekat saya akan buka. Dan jikalau kamu ingin belajar bersama saya atau dengan saya, bolehlah. Sekarang juga boleh WhatsApp kepada saya untuk kita saling berkenalan.
So, apabila pusat itu berjaya dibuka, saya akan maklumkan kepada kalian, kepada kamu. Oke, sekian, terima kasih.